Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir pon-iklo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arju pon-ik tha. Mukesh Ambani aphan Karbi Anglong alongle kepek ponji along chedondunde aputhak APHLC tiripi atum pen pherangke amei kepha pon. Lasonsi Theripo niphai 11 arni APHLC tiripi atum pen pherangke amei kepha pon nangkok alamthe ke lapu henlo. Non malom Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma kaprek kaprek news channel, newspaper lapen social media achadai along Assam Advantage 2.0 along kepangdak pon Karbi Anglong alongle biogas mate compressed biogas mate thihek pen compressed biogas plant Mukesh Ambani aphan Karbi Anglong alongle kepek ponji along nelitum APHLC asong pen kechedondun thekthe pusi bangso pherangke amei along Rajen Timung ahin pen pherangke amei along pen ningje pon. Tangte pherangke amei along kaningje pon alamthe pen le arju pon sinang. Kachepavirji anatthusi non BJP atum klem ponbom. Halake lahelo, lease kipi amen pen, kejor amen pen, kaprek kaprek lapusonsi keklem thap pen apot non jasemet Karbi atum kedo kethak, inglong aso atum kedo kethak sungkrung asonsi non nangmandetlo. Non het jong lake solukluk sodakdak abirta lo, la Ambani aphan longle kipiji pu alamthe. Chief Minister Himanta Biswa Sarma alangli ningjelo. Dak Karbi Anglong arat atum ke Tuliram Ronghang ingtang nailo pusi mathalo seta abangke Tuliram aphan arjuje, MP Horen Sing Bey aphan arjuje, lapen hala Amarsing Tisso non present laso MP aphan arjuje, jok aphan arjuje pin men seta Karbi Anglong ke lake nirideng si dolo pu arokom asonsi abangke direct nanglitum theklonglo, media thengno, news along nanglitum longlo. Je Ambani aphan labangso jitu niki non laso project, Advantage Assam 2.0, laso a-project non kebiji pu abangke jasemet Karbi Anglong alongsi longle ke-ong pen Dima Hasao alongsi ke-ong pusi Chief Minister halaso ahut ningjedet. Chief Minister Himanta Biswa Sarma ladak kopi odhikar lo alangli kedo longle aputhak? Alangli Chief Minister lo pu aling le dak nangkeklem tapreji, alangli konat odhikar lo kelong? Lake Himanta Biswa Sarma la-anset alangli keningje longlo ke lake dak Team Karbi Anglong atum aphan langlaplo, kilu thektik, kethek thek thektik apotsi ne keklem aling, ne ning kehang aling, ne ningje ta, ba ne vi aling ta chok pu pen kematha pen langplot pensi alangli keningje. Lapen non ladak Team Karbi Anglong atum ta ako nini aphrang dak Arboretum along meeting pangrumlo. Himanta Biswa Sarma kaningje asonthotsi Tuliram Ronghang dak kachedondun pen Team Karbi Anglong atum kachedondun. Hala lease kipi kejor kali lake pu. Seta lease ke lake jongsi kipilo pulote lake kejor ateng lo lake. Patta ta kipi ateng lo lake. Barnisi along itum asar J.I. Kathar APHLC a-president aphansi ingnek choilo he. Patta le belek, lease le belek pu. Ha kejut ke kopilo? Elwin Teron akehai ta chedondun nangkoklo ke di, CM advisor. Chedondun nangkoklo. Je lease le pita patta lo. La Kathar asangho keningje ke ahok alam lo pukoklo. Laso aphrang ke kangnek lo he rat atum. Kachinine pen apot seta bang hala council a-secretary atum inut ta ingnek hai bang ave. Athe latum chini. Chini apotsi ingnekledet. Mothe pu haihe kopi pulo pulote CM aphan jongsi pulo pote nang transfer det na pu bang nangchephere duk mati. Lasi Netum arjulonglo labangso a-project ke dak Langkaijan Lumbajong alongsi kebiji pu alam nelitum asap ubirta long. Lasi netum Lumbajong a-constituency pen ke APHLC pen ke chedonde, lapen Central Committee pen chedonde lagi. Kali mati? Chedonde lagi. Komantulo itum industry hai kenangsot. Mo ilitum hemprek longlok aphi, hemprek longdet aphi abangke ilitum methang keng charjap unji. Halaso ke itum akenang do. Ingdeng kep kechok ningkan isek Phulongchap Sarpo Arnam aphan karcho ajai me kedengpon. Lakhang 24 Deopani constituency kaparlopon athak Arnam Langpi Chandra Ingti arong along Phulongchap Sarpo ningkan isek Arnam aphan karcho ajai mek mesen pen pamanponlo. Lasonsi pini athak Arnam Langpi along aningkanvang ason thakthaksi pini lethot ta Phulongchap Sarpo Arnam aphan archoponlo. Bangso karchopon ajai mek along kurupo mate kurusar atum pen non kevangji asengkan rongrup kemesenji aphan Arnam along hirjume hangpon. Lapen kethok kejir karkli anta mesen pusi pherangke atum athengno nangthan pachinidun. Phulongchap Sarpo karcho ajai mek along ning kemenei Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pensi kenangji ason anta rapdunlo. Lapen bangso karchopon ajai mek along ke-ongdung kurusar kurupo anparta penang an kethe kiding atum chetongdunsi karcho ajai mek mesen pen pachunponlo. Arnam Langpi pen Dhorom Terang report, Karbi Anglong TV 9 News. Karchopon ajai mek aputhak than pachinipon thate. Nelitum pini karcho ajai mek abangke lahelo. Nelitum ningkan asek, ningkan ajang pen iphu Longchap Sarpo aser dovan arop dovan katalon arani lo. Amatsi pu ilitum bu kurusar atum pen cheraplo, hala abangke neli pulo. Lasi pini ar-e parpilo. Labangke Phulongchap ariso parpilo. Labang akesar parpilo. Anke labang ne rong asar lo, la Ingti gaonbura. Alangli ke pini Muligor si parpilo. Lapen halai dun, ayan lekthe abangke labangke la iphu Madhupali si parpilo. Alangli abangke Sarthanangso si parpilo. Si pini kethok kejirpon abangke mesen. Kedip ave, kenap ave. Lasi pirthe along ne asek pen ajang pen kethok kejir ke lason lo. Athema motor bokan pen nanglok, lukhi lome choklem chodam pen nanglok. He Karbi arat aphan. Asose lukhi lome chonong chosim pen nanglok. Borkan. He lasi serong abor, jangnai abor, chamei abor, chamkling abor, ta mene tum kiri kadang kesang adang anta, pirthe adang mendar adang ta. Itum kuru phandar ingkung tong pinong lo. Asose khai mai jati abor tame. Itum ansose kuru phandar ingkung tong kangchuni aphan si neli kethok kepon kejir pipon. Lapen ove kimi atum, ketok amo, kelang amo, bida amo, hikha amo, ansose kolom buhi amo tame itum ansose kapaphrang un thekji aphan, itum ansose kacharli thekji aphan, itum ansose itum Karbi akhei, itum nangkok pen nangvi sumsiso Karbi kachinghon ke itum helo binong pusi neli. Ani bang bang si bang si klem pipon bom, dam pipon bom nong ta, lasi non ne pini arni ta, pini arni ta ne thok pipon kiri pon si, neli. Ne ekdom pini muhur bokan tame chidip ave, chenap ave bang. Nangthan pen bang, nangthan mesen, bokan nangthan mesen, si netum pini sar pen, lar pen, pi apurun, po apurun, ne korte apurun, ne muti apurun, mu apurun mendam danglok, te itum keklem kedam ta, non netum mesen, si mo, nanglitum mane ansose rat atum der atum tame, ahirjume, nanglitum ta ansose nangpidun non pusi, Phulongchap Sarpo aphan, ansose ahirjume, itum chang nang pusi, ilam thengton koklo, alangli le, ansose alangli pathan, alangli. Media korte atum aphan akero pilo. Lapen anparta pini dak Upper Deopani along itum Phulongchap labangso arani. Labangso arani lake ningkan kep kechok arani lo. Labangso arani ketalon along karkli kephijo along neliphan sitame iphu Longchap ariso labangso karkli akurusar si neliphan labangso arpu nangpekponlo. Labangso ateng pen neli labangso mesen pen labangso karkli kephijo akam ke tangponlonglo. Lapen anparta bomut bokan sitame mesen. Lasi neli ning thelo, pini kurusar kedo-an atum pini kacherap pen pini Karbi longri aphan mate methang akhei ajutang chepang kachingthurponji aphan keklem kedam along pini kacherap ason athak kevang lang apor anso sitame ilitum cherap pon nangjilang. Karbi hangharik dhorom labangso ajutang jubat karkli kephijo ansose ilitum bihek bihek amumar along lapen anparta kethe keding pen danglok kadokave sitame ilitum labangso kecherap kachetokpon pen kepaphrang ponji aphan itum un-an bor-i pon nangjilang lapen klem pon nangjilang pusi pini neli choningri po. Lapen anparta pini labangso ingdeng 10 arni kepachun along ilitum kachinghon nei ilitum asar mate Doctor Tuliram Ronghang sir alangli ahin pensi kadokave nelitum aphan kerap pon pensi kecherap pen ajoksi pini labangso program itum mesen pen pachun pon longlo. Pini abirta kelang si ingtong pon-ikoklo, dome thangme.